Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini aku akan memainkan squishy punyaku. Ya squishy itu nggak terlalu banyak, terus kecil-kecil gitu ya. Yang gedenya itu aku kasih saudara aku, guys. Nah, daripada kelamaan, kita langsung ambil saja tuh squishy. Ayo, let's go. Nah, aku sudah ambil ini. Itu ya aku bikin sendiri. Nih, itu yang jumbo yang aku bikin sendiri itu ya, guys. Nanti aku akan bikin tips cara membuat squishy. Oke. Sebelum dimulai video ini, kalian harus tekan like yang di sini dan subscribe yang di sini. Caranya itu subscribe itu kamu pencet tombol subscribe, dan setelah dipencet itu ada berubah abu-abu. Setelah menjadi abu-abu, kamu tekan loncengnya. Dah, itu doang, simple kan? Subscribe itu nggak bayar loh, guys. Kamu jangan pelit-pelit kalau subscribe, oke? Nah, yang pertama yang ini. Ntar dulu, sorry, itu tadi temen aku nelpon, dan kita lanjutkan. Ntar ya, ini tuh aku lagi pakai HP jadi susah. Cantelannya mana? Ntar aku cantelin dulu. Yang pertama ini. Itu slow banget. Demi kalian aku akan buka. Ini slow banget, oke? Dan wanginya enak banget. Kalau kamu nyium, pasti kamu akan ketagihan. Cium. Yang kedua, tapi nggak mau buka yang ini soalnya lucu. Dan wanginya enak banget. Enak banget gitu. Yang ketiga, jelasin ke kamu. Chat. Oke, itu rada slow tapi wanginya menyentapkan. Mantap. Terus ya, ada yang jatuh. Yang keempat, sorry ini bulu, tapi ini nggak enak banget. Slow enak, tapi yang gak enak itu baunya.
pakai semangka, mangga. Wah, slow man, and slow man. Slow Aduh ya, itu tanahku. Siapa yang like video aku kasih duit. Mau duit saya banyak, itu tangan. Tajir winter. Adem bet. Adem. Sorry aku itu ketiduran. Nah aku baru bangun. Ngantuk banget aku. Yang adem kipas itu, kipas duit aku yang banyak. Yang keberapa ya? Sekarang yang ke-6 ya. Wah, ini slow banget. Tapi sayang wanginya nggak terlalu enak. Aku masak ke 7. Nggak terlalu slow sih, dan wanginya nggak terlalu enak. Itu aku sangat nggak suka ya, tapi nggak apa-apa lah, aku beliin aja. Yang ke-8. Aku punya 3 kapotan. Ini 1, 2, 3. Kalau kamu lihat video aku yang sebelumnya itu, aku ada squishy rel kayaknya ya. Bukan squishy rel, squishy dares ya. Aku pakai yang ini buat dicemplungin, jadinya nggak slow ya. Ini 8, 9, 10. Yang ke-11 pakai ini bantal. Wow. Dah begitu doang video aku kali ini. Jangan lupa like, subscribe, and share, komen di bawah ini. Squishy aku itu banyak apa enggak? Oke. Dan challenge apa yang kamu belikan. Oke. Nanti aku bikin videonya, kamu bilang. Oke. Dah, sampai jumpa.